Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Merli nagpakada ni Gemma tagkasaran. Magsayan kayon dito'y balay. Ha? Kasta ka di, ma'am. Sapay naggagat kan nagsingpot ni Gemma. Wan nga rod, agam saan mat amabalin nga igawid. Ta personal mat abiyag na daychay. Kaya't namot timang bukol iti bukod na a pamilya. Ay, sa bagay mo't kit di, ma'am. Diyak kaya't amarigatan kayo dito'y balay. Iso ano adda ti amamom, mabalin mo nga i-rekomenda kanya. Ha? Amang ano adda mo ti amamom amabalin akayat na tiyagtrabaho dito'y. Saan mo't alugi ta may tumiso asweldo na? Ay, sige, madam. Takasaritak di kabsat ko. Adda nga min ti balasang nga anak na anagsardeng nga agadal. Barang no kayat na ti sumrek ababaunan dito'y ayan nyo. Malangarod, si kanti makaam mo dita. Nasaysaya at no si kaamis mo ti mangirekomenda, tamam mo mon. Saan akon ang mga ala iti agency? Sige nga rod, ma'am. Barang kayat di ka anakak ti umay ditoy. Hello, Merley. Nakawag ka mo't ading kaw. Kumusta ka dita Manila? Nasaya at matmanong. Imbag ka pa, ito rin makuna babaunan ka kat buhay bak ng kalata dita. Saan matmanong? Naira na laang anasisingpat na gito'y amo. Uray no nagbak nang da, kat talaga ang nagsisingpat da. Kasla saan ababaunan ti pangibilbilangan da kada kami. Isungarod ang nagbayagak kadakwada. Wan nga raud, basit pa di buridak mo, hindi nagtrabaho ka dita. Ita, dandanin makalpasiti kolehiyaw. Wan nga rod, manong. Ay, wan gaya, manong. Nakaawagak ta kayat kuman akasao ni Gladys. Adda ka di? Rimwar, madamdam api asmang pait. Api aya? Mga no kayat na ti umay dito ayan kong agkatulong. Awan madlaang ti kukuan na, saan aya? Wan tawan mo ti pagadal na. Iso amayat nagtrabaho pa yung muna tapno makaurnong. Dakkel ti pasweldo dagiti amok, manong. Iso ang makaurnong lakit di no umay ditoy. Talibre mo't amin. Dayta do tawon laang agnaad ditoy akat. Sigurado ang makaurnongan iti pagadal na. Kastaya. Alang araw tayo bagak man kinigladay. Barang no kayat na ading kaw. Kaya't kulaunay atatang. Sigurado ka. Laglagi pa mababaon na ti sir ka matrabaho. Sana boss. Isa masapula gagitam nga raw. Wan mo tatang. Kaya nimulam iti panunot mo, asabali abalay dayjay. San mo abalay? Iso asabali ditoy, kan sabali mo't iti ayan nantem. Amok day tatatang. Saanin anas ka na bilbilin ng dag-akasta. Amok ter aramidek. Kasayaatan mo't laeng numabilin ka at amangan numakalipat ka. Sa anak mo't abakot ang makaliplipat tatang. San lang abakat ti makaliplipat? Tanarigrigat nga agasan jay agin lilipat.
Ha? Alang araw, awagam na ti mamerlay, tapno muna ti bagbagana, kadagiti amo na. Hello, Gladys. Auntie, naibagan ni tatang timbagam kan kuana. Maipa pa di ti trabaho dita. Oh, anya ngay. Kayat mo ka di? Wan auntie, kayat ko launay. Nasaya at nga rod no kasta. Kunaklakit din no di mo kayat. Kayat ko auntie, trabaho da itan nay. Di ka agdanag, ta saan ka nga agbabawi nga umay agtrabaho ditoy. Agyaman auntie ha. Kaano nga rod ngay nga umayak dita? No kayat mo, ura itan alawas, takasapulan mi at talaga ti kadwa ditoy. Nagawid ngami nandiyan may sa akadwa mi. Wow, ante! Nagpintasan da ito abalay. Ay, talaga apang mayaman. Italaan nakakita ak iti kastoy. Wow na wow, iti kapintas ante. Berde ti aglawlaw kun. Wow! Nagpintasan da ito hardin. Nagado ti mula sabsabong. Ala, umay ka. Sumrekta di tabalay, tapno maam-amom da madam kan sir. Ante, kastoy ti arapaap ko abalay. Nagpintas kan nagdakkel. Ay na! Nagmayat siguron ti maawagan iti madam. Ha? Ay, wow! Nagpintasan day ta at tugaw, ante. Ay, agtugawak man pa'y dita. Alawan, Ay, agtugaw ka pa'y nga ron. Kalpasan na, sumrektan di tabalay. Maragsakan kami takayat mo ti umay agtrabaho dito ayan mi, Gladys. Kaya't kula unay ti agtrabaho dito'y, sir. Nasayaat. Siguro nasingpet kamat ta nakasingsingpet ni Antim Amerli. Awan apulos ti makunakan kuana. Iso ti kabayagan na nagserbi kada kami asang kapamilya. Di kay agdanag, sir. Aramidok mo ti amin nakabailak nga agtrabaho kada kayo. Tapno agbayagak mat. Agyamanak no kasta. No saysaya atem ti trabahom, mabalinda ka pagadalan. Ha? Agpaiso, sir? Wen, basta saysaya atem ti trabahom dito Gladys. Saan ka maboring ta adamet ti day of you? Ken adu kayo nga agtitinulong kadagiti trabaho diti balay. Merly? Merly? Auntie Marli ka no? Umayan, sir. Kasta, auntie. Umay ka dagos, no ayabanda ka. Tapno sana kababain ka da circle, madam. Gladys. Merly, ipakitam ka ni Gladys ti agbalin asilid na. Uwan, sir. Ala, umay ka, Gladys. Wow! Nagpintasan da ito asilid, ante. Italaan nakastro kak iti kastoy kabungga asilid. Ay, nagpintas pa iti kamag. Saan akas iti pagid-idda ak iti lugar tayo? Sigod asilid ni Gemma daytoy. Si kanti mang sublat. Nagnang mutin day a Gemma. Tapi manaw kit din kat nagmayat ti biyag na ditoy. Siyempre, adamot bukod na abiyag arumbang nga si kaswen na. Ay awan, nakapuyan na kit di Basta siyak, kaya't kunti agtali na dito'y ante. Adakan ka dayta Basta laglagi pam at trabahuam met ti trabahom. Tatunggal babaunan ditoy kat adda ti nakatoka at trabaho na. Numalpas ti trabahom, tumulong kalat takadagiti daddo mapay at trabaho. Ha? Malpas lang araw dun ti trabaho? At dapay sa baling aramidag? Kasta talaga tababaunan tayo nga rod ditoy. Dagitin to pay amo tayo kat agtrabaho damot, tapno adda ipasweldo da kada tayo. Alawanan ante. Ay, agid da akman pa dita kamak.
Padasak man ti agilad iti naglok ng akama. Ay na. Anya, madamdamakan nga agilad. Kaya't nakapay akasarita ni Madam Susie. Isu ti mangibaga iti trabahom dito'y uneg ti balay. Aguray pa anti agidda ak labasit. Ay na, makaililad akon. Ay, yun na yun. Sarap buhay, Gladys. Ay. Si katimang pakan kan mang padigos kadagiti babies ko ha. Kalpasan na, i-blower mo ida. Tapno mamagaanda adagos. Ha? Babies yo? Iti dayta nga edad yo, madam. Adapay anak yo a baby? Saan a tao a babies? Aasukan po sa dagitiyay. Anya? Upat dagiti asok. Ken duamet dagiti pusak. Saan mo't akanayon adigusam ida? Sikat ti mga sikaso kadakwada iti naldaw. Ipagpagnam ida iti parke iti naldaw. Nang runa dagiti aso, ta umisbo ken agibleng da. Siyempre, linisam dagiti rugita. Ket ipan mo iti basuraan dagiti ibleng dagiti ayo. Anya? No pa nagmamarket mo't sumurot kay ti kusinero. Kasta mo't iti driver. Ta sikat ti kaduada amapan agmarket. Iso arumbeng nga rod nga amum ti oras sa panagmarket. Tapno amum ayadjust ti panangasikasom kadagiti babies ko. Nalawag ka di, Gladys? Uwan, madam. Nalawag. Ay sos, aping agkaiwara ti rugit dagiti aso dito eh. Anyamot tayo, di dapay dalosan. Apa yun, Edong? Dagiti aso ni Madam Susie manang merlay, nagibleng da dito eh. Di matlo may dalosanan ni Gladys, katrabaho na dagiti aso. Anya? Nagkarumatan da di a tao. Apay ngay abaybayan na dagiti aso. Rumbeng kom a pinadigos na pay ida. Ay sos manang, maditikas na nga ramid di ka na kanyaw. Numamon ni Madam ang mabaybayan dagiti aso na, sigurado ang makaungot da jay. Umangot pa hindi parangan, tas sadutan namot ida nga si Kaswan. Imbes ang mapan na kumaida ipagpag na ni Jay Dog Park. Mabit lang, Edong. Ayabak ni Gladys. Saan ang mabalinti kasta nga aramid na? Gladys, anyat ko ta nakailad ka matlat taditan. Bumangon kan ata yung kaaramidan ti trabahom. Apay, ante. Maiparit ayat ti agidda. Saan ang maiparit? Ngam orasan ti panagtrabaho. Iso a bumangon ka nga ruditan. Wan ka di, ante. Bumangon aktulat ta. Agidda kayo mat ano kayat yo? Kayat mo, taipulong da ka dagiti kakadwata diti balay. Tadi ka agtrab-trabaho ana imbag. Agipulong dalat ta. Kita aglaang nupat yun idadamadam kan sir. Gladys, bumangon ka ditan kunak. Di nakibabain ka dagiti amo tayo, tasyak tinangirekomendakan ka. Wan ka di, ante. Ay, anyamot tun ti kastoy. Kaslakit din pakabasulan launa yun ti agilan. Saan adakes no nalpasan nga inasikasom ti trabahom? Edong, digusem man day ta may isa nga aso. Nay, api nga ibaw na kamang digos ka trabaho da ita. Saan pa nalpas ti trabaho? Nagsadot kamutan. Sana kasadot, tas asikasog dagiti mulay ti hardin. Kas makita mo, naglawat ti hardin anas kan nga si kaswag. Nagingina dagiti mulmula, ginaggatang ni Madam Susie. Isa arumbeng lang arod, asikasuna na yung bag. Sadot kakit di Sana kasadot, sikat sadot na. Asikasum dagiti asaw, tapno maragsakan mo't ni Madam Susie.
no makita na nadadalos kan nakakaranting dagiti aso na no sumangpart. Gladys, kit-kita at tigaraw mo dito balay. Saan na nasaya at tikas jay? Ne, apay ngay akastanti. Apay asip-siputan yu tigaraw ko. Gladys, agagat ka kumamot ah. Laglagi pam ababaunan tayo ditoy. Kastalatan na ka na yung tibagbagam anti. Gaputa babaunan tayo? Inaldaw latan ang masapa tayo bumangon. Bumangon tayo mo't no kay kayat tayo. Awan mo ti mangiparparit nga aginanaka no nalpasan dagiti trabahom. Ngem ti madi kat nakailad ka pailaeng. Idinto ta agurura yung dagiti trabahom anasken nga asikaswam. Ante, di nakmat is-istriktuan ata saan asika ti amok. Gladys, Oh, talaga mat. Saan asika ti amok ante? Agpada talang nga babaunan ditoy. Iso at di nga diktaran iti rumbang nga ramidag. Tata Dalmas, nakaluto kayon? Ha, apay ka day? Siyempre, mabisinak, tata. Iso nga rod adamdamagag nung nakaluto kayon. At amat ti makani day servants quarter, nagluton ni Adela. Sa bali ijay Special ti makan ditoy. Kayat ko ti mangan ditoy. Anya, kananda mamsusi kan Sir Mauricio ti ilot-lutaok, sumangpot da ngamin inton madamdama. Oh, anya ko ma. Amo tayo nga agpaysuida. Ngam agpapada tayo mat atao. Apay, dakas aramanak dagiti kankananda. Ah, Ay, nakaluto kan samot ng tata. Isong ay kanak man iti kanak. Ala, agtugawa kung dita dining table apang pangananda sirkan madam. Gladys, adda na isang rat apara kada tayo arumbeng apanganan tayo. Ijay ka nga rod nga agtugaw amangan. Kat dita nga roti kayat ko pagtugawan. Apay ay nga isuro naktata Dalmas. Kayat ko nga roti social. Ha, Sige kit din. Ikan na kun iti kanak, tata. Marlay, kaanakam ka di at talaga day di Gladys. ha? Ay, uwan mat. Apay ka di? Kat no sabsabali ti ugali na. Ha? Nagturay. Feeling boss mo ten kat agpapada tayo lang nga babaunan iti day ti abalay. Ay na, si kalakuman timang paspasensya kan ko na Dalmas. Abmom, no saan ka lang nga taan na singpart, kaya no saan mi lang nga ipagpagapukon ka. Ipulong min ka da madam kansar, takitag man no saan ang masisante adi na oras. Siya kung taagkid daw iti dispensa gapo iti ugali na. San abale, tabagbaga ak akanayon. Kaasimet no mapukawan iti trabaho. Sapay kayat na ti agurnong tapno makaadal. No nasingpart kan nagagitla ko ma. Ang mga no dasar kan madampay ti mang paadal kan kuana. Kas iti panang paadal da kadag iti anak tayo ababaunan da. Wen nga rod, mangibabain ni Gladys. Siyak ti maibabain gapo iti aramid na. Kumusta dagitoy babies? Nasaya at damot lata, sir. Narawat da mangan. Good. Apay kastoy ti angot da. Nagaangdod damit ten. Ha? Saan mo ka di adinigdigos dagiti aso? Dinigdigos kumot idaan, sir. Kwa ngamin. Saan siguro ang nagdigdigos dagiti nakayayam da nga aso ije parke. Iso akasta. Naakarandan iti angot da. Madi talaga ti angot da. Mabalin adigos sampay ida, Gladys. Ha? Sigurado ang makaungit ni Susi no agawid no arakupan na dagiti aso kat sabali ti angot da. Uwan, sir.
Ay, mabit lang nga ron ta. Di gusak man ang dagiti aso yun. Kumusta dito'y balay, bayat ti kaawan mikin ni Seryo? Nasayaat mo ti amin, madam. Oh, apay nga awan ti agsasao kada kayo. Ni Gladys ka dilaang ti kasarsaritak. Adda ka di parikot yu amin. Awan ti parikot dagita, madam. O saan ka di kakadwa? Awan ti parikot yo. Makaikawa kayo ta saan kayo ang matagtagarita. Da kayo ngay Dalmas, Edong, Merli. Kanda giti daduma, saan damot nagsasao? Ayos kami laeng, madam. Maragsakan kami ta nakasangpot kayon ken ni sir manipod iti biyahe yo iti abroad. Merly, da kayo man ang timakamo dito balay, ah? At daban ang tinaskan nga aramiden may ijay Taiwan. Kasta ka di, sir. Ay na, saan kayo ang makataltal na ni madam, ah? Kasta talaga. Nasaysaya atan ti kastoy ngem ti awan ti aramiden mi ti asawa. Paado kayo nga minapaado iti kwarta, sir. Ano saan kami nga agpaado? Awan ko man ti ipasweldo mi kada kayo. Ha? Huwag nga agpaiso. Sige, agpaado kayo latangarod, sir. Ayan ni Manang Merly. Apay aya. Ha? Anya nga min aya ti masapul mo kini Auntie Merly. Antim gayam ni Manang Merly. Dagulit kamat. Imbagak lang arudan ti Auntie Merly. Pasensyakan. Makain inumak iti nalamiis. Mabalin ka din nga itimplaan na kiti Diyos. Na, naglaing kamutan. Itala ang makita ka dito'y balay. Kunamlan asino kamutan amang ibabaon kanyak. Apay, asino ka kumangay. Ha? Kasta ti aramid mo na adda sa nga eli? Apay, amo ka aya tapno pagserbyan ka. Pagserbyam aday tabagim. Anya? Apay, asino nga min aya ti akin anakken ka dito'y ababaonan. Ipulong kan tupay ka damadam ken sir. Ta conformity ay ayaban na dito'y balay da no awan da. Ako sige. Siyak lang aro doon ti mga alay ti inumag. Sige. Ken yala anak meten ay ti inumag. Tane, makain inumak. Nagpintas mo itong tibiyag mo, taday talagi kukuter aramidam, kat di mo pa'y kinuyog dagiti na panagmarket. Imbag ko man sa kasum dagiti trabaho. Bibiyang mo ngay. Umapal ka lang kanya ka. Awan babayin mo kit di nakarkaro ka pa yung mamaw. Di nak namin kitangan ha. Itimplanak man kit di iti kapektan eh. Makakapkapeak. Anya, naglaing kan, hardinero sanak aparatim iti kapem. Sadot kamot ababaunan. Kat sika, san ka babaunan? Panawan nak man langan. Tamang ano day ta dilam tinel katerak. Na, aramid mo ang dagiti trabaho. Ne, anyat ko Gladys, tadi mo matla si kasunan ti trabahom. Dagi jay aso, agtataraydan iji hardin, di mo pa'y dinigos ida. Ay na, amin kayo matlakit din kat pakibibiyangan dak. Gladys, Apay ay ada kayo ti makakaadda mang ibabaon kanyak, ante. Saan mat atao dagi jay nga aso, ta iso dalatan tias asikaswag. Bayan nyo idang agtaray-taray dita. ay, unay kamutan Gladys. Gladys, isarot mo dagiti aso, tanay. Ibad-ibad ng dagiti kay mulmula ka masitas. Ala, ingkaalaan ng dagiti aso, tainak mo't asikasuan dagiti trabaho.
Wanan! Hello, babies. Come here. Ha? Ay sos? Agraraman mo't data lalaki. Anya? Come on, Oh. babies. Tangay inayabam dagita nga aso. Si kang araw dun timang padigos, kan mang takan kadakwada. Gladys, anya ka din dayta nga ibagbagam. Bayam latan manang. Di gusto kong dagito ya baby. Ay na, kailiw kayo una yan. Agraraman. Hoy, Gladys! Agsubli ka ditoy! Baybayan yan manang. Sa akong timaka mo ka dagito ya babies. Kwa. Ay na, awan lata tinagbaliwan nyo. Nakalamlambing kayo lata nga aging gayta. Kamatan taktag digos kayon. Okay kayon. Manang Merly, ayan di blower dagiti aso, tay blower ko idan. Ha? Ay na, baybayan yun, tani Gladys ti mga ramid iti dayta. Panagkunakadinan masango manang. Ha? Kitaan nyo, mayat ti iladan na iti sofa. Ay na, una yun day dya babae. Pakialayo lang ti blower, ta pamagaak dagiti aso ang nagdigos. Isarunok tumot ang dagiti pusa. Ay na, nakababain pa ikit din. Di kayag danag manang. Siya kundi makaamu ka dagiti aso. Gladys, pakanamon dagiti babies, tani, mabisindan. Naglaing kamot to namang ibabaon kanyak. Katkit kita lang arudon nga adda kasasaok iti cellphone ko. Ha? Dinigos mo idan. Iso apakanumot nga roden. Tapno adda serbina adda ka ditoy. Kasta? Hello tatang. Hindi ka agdanag. Nasayati ka sa saan ko ditoy. Awan ti parikot. Buhay amo ko naman. Sige nga rod. Tapakanukon dagiti aso kon pusa. Ipapas mo lang ti makisarita iti cellphone. Wana, danag mo na ya. Si kalaang mo timang disturbo kanya. Kumusta dagiti babies ko? Ay na, namiss na kanya. Nagbabanglo kayo mutan. Nababanglo da talaga, madam. Taka na yun adigusak ida. Kadigdigos ko pa'y nga rin ita. Ta, amok asumangpet kayo, madam. Kasta. Merly. Apay ka di, madam. Sumurot kayo kanya kiti opisina mi nga gasawa diti balay. Kaya't na kayo akasarita. Uwan, madam. Ay, come on. Come, baby. Come. Auntie. Apay nga, ada talaang ti kaya't da kasarita iti opisina da. Sumurot talatan ka ni madam. Amang ano napatag ti ibagada ka data. Sir, madam. Sir Kit, ada kayo matgayam dito eh. Hi manang Merly. Ha? Anya, sir, nga ibagbagam, auntie. Abin, Merly, Gladys, agtugaw kayo. Uwan, sir. Ita, pinaayabanda kayo nga agikit, takayat ko nga adda ipabuya mi kada kayo. Kan, di mi kayat nga adda ti mabainan iti sangwanan dagiti kakaduayo. Ha? Kaya't ko abuyain nyo tinaalaan dagiti CCTV camera iti aglawlaw ti balay. CCTV camera? Adda hidden camera asa na basta makita ang nakamuntar iti aglawlaw ti balay. Kaya't ko abuyain nyo sakbay akasauda kayo. Ita Gladys,
Anya ti makunam, kadagiti nabuyam anaalaan ti CCTV. Sir? Saan ang mabalin nga aglibak ti kamera? Kan saan lang at ti CCTV ti makapanagnag iti style mo dito balay no awan kami. Naimatangan na mismo ti anak mi. Ti sabali agaraw mo. Anak you? When? Anak mi ni Kit. Anya? Pasensyakan. Ngam si ka lang tinagbali na babaunan mi dito'y balay, anay dumduma ti galad na. Nasingpot mo't ni Manang Merly. Ngam sabsabali ta aramid mo. Kukuha amom Gladys. Ti ulbod kat kabsat ti agtatakaw. Kinunam nga sa asikaswam ana imbag na titarakan ko. Ngam adumot ti panagtugtugaw mo. Idinto ta adamot oras ti panagtugaw mo no kayat mo. Sana maiparit nga agilad ka numalpas kalakit di ka dagiti trabaho. Kano saan mo't nga importante ti pagsarsaritaan nyo ikaw awagam. Madam? Sayang ka, Gladys. Nagado tinapinta sa plano mi para kang ka. Tayong paggarop mi akas matlaken ni Merly ti ugalim. Pinagsaritaan min ti panang paadal mi kumakan ka. Pagbalinanda ka nga scholar mi, akas iti naramid mi kadagiti anak ni Merly. Ngayon panagkunak, saan mo a-deserve dayta, Gladys? Impes nga ipaay mi ken ka dayta a pribilehyo, ipaay mi langin iti sabali a mas deserving iti dayta nga opportunity. Madam, Sir Mauricio, Sir Kit, pagkawanandag ko ma. I'm sorry, Gladys. Our decision is final. Inted mi amin ang dagiti rebrebengan mi kas amo. Ma'am, daytoyen ti maudi nga aldaw mo ditoy balay. Nagbali ti pangadang dasar kan madam. Pasensya kan Gladys. Ngam no nagdesisyon da madam kan sir. Saanan ang mabaliwan. Nang runa kat nakita da amin tinararamid mo. Auntie! Sayang nga oportunidad. Nagsisingpot dagiti amo tayo. Ngam inabuso mo. Naglagan ti intada trabaho. Ngam di mo pa'y inaramid ana imbag. Uray ni Sir Kit, naimatangan na ti kinabastos mo ang babaunan. Jagmat amo nga anak na gayam ta. Barbasan ita. Kat awan barbas na tiladawan na makitkitak dito'y balay da. Gapot adi mo amo nga anak da? Kasjay matan ti panakisangom kan kuana? Auntie! Amom ko matipaglugaram Gladys. Surwam ti agpakumbaba. Aramidem ti pagrebengam kas babaunan. Taar-aramidem damat ti pagrebengan da kas amo tayo. Nagsaya at pailaang dagiti amo tayo. Ta saan da ka pinagsasawan iti saan amalamlamot ti aso. No kumatadakas da nga amo, wen maawatan ka. Ngam saan mat? Iso ang naglawag asika ti ayan ti bidot, Gladys. Auntie, matungpal ko man dagiti arapap ko ang makaadal. Mabaan iti panagpaay ko kada madam cancer. Diyan kaya ti pamanaw, auntie. Awan pa basulom iti kasta nagtungpalam no saan aday ta mismo abagim ken aramid mo. Tatinasaya at ababaunan kat agtulnog asi papasnet ken naimpuswan kadagiti amo. Ta naimbag day ta nga aramid, Gladys.
Taga-Efeso, Kapitulo 6, versikulo 5. Dakay at agabo, agtulnog kayo asi papasnek kadagiti apuyo, kat agraem kayo kadakwada. Aramidin nyo daytoy anaimpuswan, akasla ni Kristo ti pagserserbian nyo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!